Welcome back to my channel. So di video kali ini aku akan membuat tentang eksperimen squishy. So aku pakai plastik ini dari rumah sakit Mary. Aku tuh baru pulang dari rumah sakit, habis panas. So ya, ini tuh yang lama ya, bukan yang itu. Udah lama aku sakit tipesnya. Ini aku pakai jumbo burger. Ya guys, pokoknya aku tak ntar terakhirnya aku kasih tahu squishy yang aku taruh squishy yang aku eksperimenin taruh di kulkas. Ini udah penuh, hampir penuh. Aku mau pakai semua aja deh squishy-nya, hampir semua ya guys. Dan aku belum pernah masukin ini ke kulkas. Ini udah mentok banget. Ngapain aku buang? Dan ini udah mentok banget. So ayo kita masukin. Maaf ya guys, itu ada suara TV dan azan, itu sekarang lagi isya. Dan ini aku masukin. Maaf ya guys, ini tuh ada kayak semacam itulah, kalian pasti tahu. Ini mama dan papa aku. So, sambil nunggu itu, aku akan membuat stretch ball dulu ya guys. Ini aku bentar lagi, aku buru-buru ya guys. Maaf ya guys, itu lagi bercanda. Adik aku nggak jelas mau ditungguin, takut dia. Nih, so ini dia. Ini tuh aku buru-buru ya guys, soalnya aku suruh sholat sama papa aku. Ini sambil nunggu itu 5 menit. Aduh, susah banget dimasukinnya. Susah, kayaknya nanti aja deh aku bikin stretch ball, dan ini udah sekitaran hampir 5 menitan. Dan nih itu enak banget buat dimainin, makanya aku suka bikin ini.
walaupun bikinnya tuh lama. Terus kayak stretch ball gitu, palingnya stretchy, ditarik. Tuh bahan-bahannya tuh aku udah siapkan ini, balon dan slime. Aku tadi pakai ini tapi nggak bisa, coba aku sekali. Terus gigi. So ya, aduh palaku. Terus soalnya itu aku pakai HP. Oke, aku buru-buru ya guys, soalnya aku mau sholat. Aku buru-buru, papa aku udah ngomel-ngomel. Mana lagi bolong? Iya nanti so guys, ini udah sekitaran 5 menitan. Ini aku mau ngambil deh. Aku buru-buru soalnya ada aku nih mau minjem HP aku. Minjem HP dia. HP-nya dia. Aku pindah ya guys. Aduh. Iya nanti cucu another. Mini toast ini tambah slow, tadinya tuh dia tuh ini. Nyanyian ini seolah ungkapan hati ratusan pasien yang kini bebas dari segala bentuk penyiksaan. Ya, menurut keterangan Saudara, memang selama tinggal Diam, Adik. mereka terkadang diberi balsam, dipukul atau bahkan disentuh. Selain itu, Ini dingin. Iya. semakin dikuatkan Main di sini. memudahkan pasien. Dan laki-laki, jeng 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 jeng. Soft banget dan slow banget ya guys. Oh my god. So, sekian aja video dari aku. Jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe. Dadah. Thank you for watching. Thank you for watching ya guys. Ntar kalian komen ya, ntar aku akan membaca request kalian.